Danskit naalakkersuisuini ilaasortaq, tassa angallannermut naalakkersuisoq transportminister Thomas Danielsen påskip ullui qaangiussimalersut Sisimiunut tikeraarpoq. Nunatsinni angallannermut naalakkersuisoq Erik Jensen tikeraartitsisuulluni naapeqatigiinnerminnilu oqartussaaffigisaminnut tunngasut sammivaat. Ullumikkut angallannermut inatsit qallunaat inatsisaat oqartussaaffigisaanni allassimavoq assersuutigiinnarlugu ATV-nik atuissagaanni kørekorteqaqqaartussaanermut piumasaqaateqarluni soorlu nunaqarfinni. Taamaattumik taanna qulequtaq annertuumik aamma sammisimavarput, taamaalilluta nunatsinnut tulluartumik aammalu nunatsinni Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit peqatigiiffiata kissaataa, tassalu KANUNUPE-p kissaataa malillugu, aammalu ingerlatseqatigiiffiit ilaasa kissaataa malillugu, kommunillumi kissaataa malillugu, ATV-nik atuisinnaanermut nunaqarfinni kørekorteqartussaanermut piumasaqaatip peerneqarnissaanik oqallinnerput tunngaveqarpoq, aappaattullu aamma snescooterinik atuisinnaanermut inatsit. Taamaalilluta ullumikkut 18-ilereersimallutik snescooterersinnaanermut piumasaqaatit appartinneqarnissaat 16-inik ukioqalersimanermut piumasaqaammut appartinnissaanik eqqartuinerput tunngaveqarpoq. Naggataatigullu aamma biilinik nakkutilliinermut, tassa bilsynimut tunngassuteqartunik aamma samminnilluta. Minnerunngitsumillu aamma timmisartut qulaavaasut pillugit aamma oqartussaaffiinik tunngassuteqartunik aamma samminninnerput aallaaveqarpoq. Danmarkimi transportministerip nunatsinnilu angallannermut naalakkersuisup oqallisigisaat arlaqaraluartut. Snescooterinik, ATV-nik, UTV-nillu ingerlatsisinnaanermut tunngasut sammineqarnerupput transportministerillu kommunimi politikerit taakkulu atorfilittaat naapereeramigit aamma naapitaasa ilagaat snescooterertartut peqatigiiffiat allallu snescooterinik atuisartut. Det, der har været hovedfokus for turen her, det har helt klart været det her med snescootere og ATV'er. Angalanitsinni sammineqarnerupput snescooterinik ATV-nillu ingerlatsinermi allagartaqarnissamut, tassa kørekorteqarnissamut tunngasut, tassa Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu oqartussaasut attaveqatigiillutik ataatsimiititaliaata suliarisimasaani tigussaasut, taakkulu uagutsinnut innersuussuteqalerput. Netop er ved at komme med nogle anbefalinger til os. Dem drøfter vi så på politisk niveau. Det er det, der har været hovedtemaet her. Tassalu innersuussutit taakku maaniinnitsinni sammivagut, Thomas Danielsen oqarpoq. Naapinnertillu Sisimiuniittariaqartoq pillugu nangippoq. Grunden til, at vi er i Sisimiut, det er på grund af, at det er en by med virkelig mange snescootere og ATV'er. Sisimiuniinnitsinnut pissutaavoq maani snescooterit ATV-llu amerlasoorujussuugamik, taamaammallu tamakkuninnga atuisartut, nioqquteqartut tamakkulu atornissaannut maleruagassiortartut oqaloqatigiartorpagut, aamma atorneqartarnerannut misigisaqarfigiartorlugit, kiisalu paasiniarlugu tamakkuninnga atuisartunut siunissamilu atuisarumaartussanut qanoq pingaaruteqarnersut. Hvilken betydning har snescootere, både for dem, som må køre med dem i dag, og dem, som gerne vil kunne køre med dem fremover? Transportministeri oqarpoq. Nunatsinni Danmarkimilu angallannermut naalakkersuisut siusinnerusukkut naapereersimapput, naapeqqinnerminnilu snescooterinut ATV-nut assigisaannullu ingerlatsisinnaanermut inatsisit nunatsinnut naleqqussarneqassanersut nangillugit eqqartoqqippaat. Kingullermi januaarimi naapikkatta isumaqatigiissimavugut maani nunatsinni naapinnissaq tulleq ingerlatissallutigu. Pissutsinik piviusunik tunngaveqartumik inatsimmik peqartariaqarmat aammalu qallunaat ministeriata akisussaaffiata ataaniimmat oqartussaaffik suli qallunaani ingerlanneqarmat, taannalu naammassineqarnissaanut piumasaqaaterput ersarissumik apuupparput, taannalu piaartumik aaqqinneqarnissaa kissaatsitut apuullutigu. Taannalu neriulluarfigaarput aamma allanngortariaqarpoq nunatsinnut tulluartunik inatsisit pissutsinik piviusunik tunngaveqartut taakkua atorneqarnissaat taanna kissaatitut pingaarnerpaaq paarisimavaat. Og der har der jo været en lang række ønsker til tilpasninger af lovgivningen, og det har vi haft nogle gode drøftelser omkring. Inatsisini naleqqussarusunneqartunut kissaatit arlaqarput, ajunngilluinnartumillu tamakku oqallisigaagut aamma kommunip isaanit isigalugu, soorlu assersuutigalugu eqqagassanik assartuisarnermi kørekorteqartarnermut tunngasut eqqartuinerpullu isumalluarnartulerujussuuvoq. Så det har været meget positivt at få de drøftelser. Transportministeri oqarpoq nangillunilu. Jeg kan i hvert fald høre, at Erik Jensen og jeg, vi er meget enige i de store træk omkring, hvad der skal gøres. Tusaasinnaavara uanga Erik Jensenilu isumaqatigiittorujussuusugut qanoq iliortoqarnissaanut, isumaqarpungalu paaseqatigiilluartugut tamakkuninngalu atuisunut atorneqarnissaannullu oqartussaasunut siunnersuisinnaallutalu aqqutissiueqataasinnaasugut. Pingaaruteqarnerpaavorli Kalaallit Nunaannut naleqquttumik inatsisiliornissarput, tassa imaappoq inatsit ataatsimoorussaq pioreersoq Kalaallit Nunaannut ilaatigut naleqqutinngitsortaqarmat, taava taanna tamakkiisumik atuutsinngikkaluarlugu naleqqussaalluta inatsisiliorsinnaasugut. Det, der er allervigtigst, er jo, at vi får lavet en lovgivning, som passer til de grønlandske forhold, og ikke bare lade Grønland være en del af den generelle lovgivning. Det er selvfølgelig meget uhensigtsmæssigt, og det er det, der er meget vigtigt, vi får gjort noget ved. Thomas Danielsen oqarpoq. Politikerit taariigaattut naapinnerminni silaannakkut angallannermut aammalu tassunga atatillugu oqartussaaffeqarnermut tunngasunik eqqartuipput. Oqartussaaffiup tamakkiisumik nunatsinninngaanniit aqutarilerneqarnissaanut aamma tunngasunik aamma ilaatigut eqqartuigatta. Tassa Inatsisartut aammalu politikkikkut kissaatit aallaavigalugit taakkua oqartussaaviit tigunissaanut oqallinnerput aamma ilaatigut iserfigillattaarlutigu aamma pisimagipput, taanna oqaatigisinnaavara. Taannalu erinigalugu ataatsimiinnissamut tullermi aamma qulequttat annertuut sammisassattut ilagivaat oqartussaaffik nammineq uagut ingerlassinnaasarput nunatsinnullu tulluartoq pigilernissaanut uagut alluarnissamut piareersaratta. Det har været meget bredt, både i forhold til de regler, som der er for luftrummet i Grønland i forhold til EU. Silaannakkut angallanneq ataatsimut isigalugu eqqartuinerput siammasissorujussuuvoq, soorlu Kalaallit Nunaata silaannartaani angallannermut maleruagassat EU-mut sanilliullugit assigiinngissutaat. Kalaallit Nunaammi EU-mut ilaasortaanngilaq, eqqartorpagullu ilaasunik angallassisarneq, pisinnaatitaaffiit ilaallu ilanngullugit aammalu saniatigut mittarfippaalussuit periarfissaasa pingaarutaat ilanngullugit eqqartorpagut. Men også i forhold til vigtigheden af lufthavnene og hvilket potentiale der er for dem. Thomas Danielsen oqarpoq. Angallannermut tunngasut sammineqarmata eqqarsaqqajaannarsinnaagaluarpoq Kangerlussuaq ilanngullugu sammineqarsimassasoq, silaannakkut angallannermi nunatsinniit nunatsinnullu timmisartuussisarnermi qitiummat. Kangerlussuulli ingerlanneqarneranut naalagaaffiup attuumassuteqarnera annerusumik illersornissamut ministereqarfiup tigummivaa. Jeg kommer ikke lige med nogen drejebog for lufthavnen, men det, der er vigtigt, det er, at vi selvfølgelig følger det tæt, og vi har et godt samarbejde heroppe. Kangerlussuarmi mittarfik pillugu uanga iliuusissamik maanngaasaqanngilanga. Pingaaruteqarporli oqaatigissallugu mittarfik qanimut malittarigatsigu. Angallannermut aqutsisoqarfik aamma mittarfik attaveqatigilluarpagut, tamannalu nuannaarutigaara. Og det glæder jeg mig selvfølgelig over. Kitaani mittarfissuassat marluk atorneqalernissaat pissutigalugu Kangerlussuup siunissaa ukiuni kingullerni oqallisigineqartuarsimavoq, matuneqarsinnaaneralu innuttaasuisa ernummatigisarsimavaat. Kangerlussuaq siunissami qanoq atorneqarumaarnersoq danskit illersornissaqarfiata suli nalunaarutiginngilaa. Aalajangiinissarlu ministereqarfimmi tassaniimmat nunatta naalakkersuisuisa tamanna utaqqimaarsimavaat. Angallannermut tunngasunik uani samminnittorujussuuvoq, Kangerlussuarmullu tunngassuteqartoq illersornissamut ministereqarfiup ataaniikkami, taamaattumik qulequtaq taanna initunerusimanngilaq. Naalakkersuisut assigiinngitsut, ministerit assigiinngitsut marluk taakkua ingerlatarimmassuk. Kisianni oqaatigisinnaavara tassa naalakkersuisuninngaanniit tassa Kangerlussuup siunissaanut suleqatigiissitap nalunaarusiaa piareersimalermat, naalakkersuisunilu aamma akuersissutigineqareerluni massakkut siammarneqarnissaa piareersarneqarmat. Aappaattullu aamma naalakkersuisuni aamma illersornissaqarfimmi isumaqatigiissutip atsioqatigiissutiginissaanut massakkut ikaarsaarnissarput piareersarneqarmat, qaqugulu taanna atsioqatigiinnissaq Kangerlussuarmilu aamma innuttaasut ataatsimiisinnissaat piareersarlugu massakkut aallartikkatsigu. Piffissami qaninnerpaami taanna pissasoq naatsorsuutigivarput.